Ah, pero este es experto también. Está la cabezola ahí. Freno de atrás, boludo, ¿no? Con el adelante no frene. El de atrás, el de adelante no. Bien ahí. ¡Vamos! Vamos, ¿qué pasa? ¡Vamos, Fernando! Dejala con el freno trasero, bien, bien. ¡Dale, dale, dale, dale! ¡Vamos, gordo! ¡Dale! ¡Dale, Pepo!